nangkokji pusi itum jong nangkokji lake. Nangli jima le develop, develop piklo, development klembomlo, development jongsi nangli ahokpet klem pulo tangte, hala Mizoram lapen Manipur along kedo osomar atum aphan pilo chongdat dam nangkok ke. Jongsi development pute itum damjok plot nangji. Dak mena adin kedo boreng amarsai pen chenglok. Hala. Live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Keche aso voter list ingthan nangji ma? Ingthan nangji, ingthan nangji. Keche aso voreng avarsai ingthan nangji ma? Ingthan nangji, ingthan nangji. Keche aso voreng avarsai ingthan nangji ma? Ingthan nangji, ingthan nangji. Keche aso voreng avarsai ingthan nangji ma? Ingthan nangji, ingthan nangji. Keche aso aphan itum voreng avarsai kepek netum kroidunde. Netum kroidunde. Keche aso voreng avarsai kipi netum kroidunde. Netum kroidunde, netum kroidunde. Assam Direct Recruitment Commission lar nangji. Assam Direct Recruitment Commission lar nangji. We demand cancellation of Assam Direct Recruitment Test in Karbi Anglong. Lar nangji, lar nangji. Lar nangji. Assam Direct Recruitment Commission lar nangji. Assam Direct Recruitment Commission lar nangji. Assam Direct Recruitment Commission lar nangji. Keche aso aphan voreng avarsai kipi netum kroidunde. Keche aso aphan voreng avarsai kipi netum kroidunde. Keche aso aphan voreng avarsai kipi netum kroidunde. Latum cholong. Pi apotlo nangli ning chirui thekthedet. Nangliphan phone along nangkipu nithom niphli aphrang sitame itum kachingki. Ilitum ke thiri nathusi patebok bomlo. Ilitum ke thidappo. Isomar isomar aphan, longri longpat aphan chematha kang nangnelo ma kehai pusi neli nangliphan phone along ilitum kachingki alam nangli ning chibi serang non. Nangli ta chi resign serang non. Lapen third grade, fourth grade ansi nangli council alang along nangli voreng avarsai appointment pi un-e pulote kopisi dolang? Ajit Kumar kelong nangji Article 244A lapen Article 3 lake separation of state. La nanglitum implementing bodies aphan chingki damnon, neli ahin penta nangpupidunpo pusi Jian Hong Liu, Professor, Asian Countries pen ikipu ikithan, la anuttin sitame kachini ajakong doreplo. Akehai CEM Tuliram Ronghang, nangli ning chirui serang non, nangli ta inglong akhai, nangli somar, nangli sumar, lapen inglong akhai do-an ke ilitum emethang adim, emethang alongri alongpat ke inglong akhai atum ansi la ilitum long nangji. Lapen third grade, fourth grade anta nangli appointment kipiji ajakong nangli dak Karbi Anglong Autonomous. Amir Biri along ilitum inglong akhai kachesong labang ansose aphrangsi pon nangpo. Kopima ladak Ajit Kumar Dey aphan Deputy Chairman kepek labang ke akechokche binong lo. Athema inglong a-area ladak ilitum aphan eketok pita helo jo langtha. Paragraph 2 sub-paragraph 7, 20 to the Constitution tribal area ladak abang ke ilitum aphan ladak ke emethang tribal areas along atumsi ladak ke kadokave ta ladak ke thurlong chokji, arpu ta denglong chokji pu ladak eketok Sixth Schedule to the Constitution of Itum kroikre. APHLC pahai nang. Rat kachesong pangtang nang. Sixth Schedule pangtang nang. Constitution ateng pen itum chesong thipji. J I Kathar sir pahai nang. Inglong akhai do-an ning isi do nang. Hemprek longle tik. Ilitum aphan ning isi do nangji pusi akehai Acting Chief Justice N Koteswar Singh alangli pen sitame ilitum aphan ithanlo. Nanglitum inglong akhai anke nanglitum methang arat aphan atok ano ta dam nangji lapen rat aphan kachesong abang ithurpon nangji pusi akehai Acting Chief Justice N Koteswar Singh Guwahati High Court pen ta ipu-etlo. Lapen President Professor Jian Hong Liu, All Asian Countries pen sitame alangli ilitum aphan nangpulo. Nanglitum aning isi do nangji. Unification mate government of implementing bodies India along ta nang. Chininedetlo akehai Tuliram Ronghang sir. Kopi apot nangli chininedetlo akehai MP Horen Sing Bey sir. Nangli ta Karbi, ilitum inglong akhei do-an ke nanglitum aphansi rat det atum ke ning nangkachethe. Kopi apotsi nanglitum constitution ateng pen nanglitum kam klemkledet, sai klemkledetlo. Labang ke inglong akhei aso do-an, Karbi, Naga, Kuki, Rengma, Mizo, Paite, Shyam, Boro, Adivasi, Dimasa, Garo, inglong akhei do-an ke ladak ke kachesong ansosesi angtong lebomlo. Lapen sai thekthedet. Nangli arpu pen sun serang non pusi neli nangliphan phone along sitame nangliphan nithom niphli aphrang neli nangliphan phone nangchingki. Nangli ta emethang akhei ilitum, emethang akhei aphan ke itum chi-resign tahai nangji. Telangana arat atum regional party kapangtang pen ajok national party alanglitum chirilo. Telangana a-state atum alanglitum ke Karbi Anglong pen aphi piklang hemprek kehang. Setame Telangana arat atum ke pini arni hemprek longlok, pini arni latum state longlok, pini arni latum kachehok rengdok rengni, pini